Let's all go to the lobby. Let's all go to the lobby. Let's all go to the lobby to get ourselves a treat. Una cosita ahí que te voy a poner por los pies para hacerte bailar tú de carajo. Para hacer el coño, tiguerazo. Mi amor, mi rey. ¡Mujer! ¡La azúcar! ¿Qué está pasando aquí? ¡Rellena esto ya! No hay más azúcar. Raúl, no hay más azúcar. Necesitas ir al mercado y ya comprar la azúcar y para comer mierda. Es que no me entiendes. Hay un embargo. ¿De qué estás hablando, mujer? No te quería mostrar. Pero léelo. El general de Venezuela, Julian, ha declarado un embargo de azúcar contra los Estados Unidos. Ya voy mucho tiempo.
no te puedo recoger. Ok, está bien. Ok, 5 minutos. Hasta luego. ¿Cuánto tiempo ya voy sin café con azúcar? ¿Días? ¿Semanas? ¿Años? No me recuerdo. Poner un poco música. ¿Pero por qué estaba cruzando la calle? Raúl, vámonos. Me vas a dar un ataque del corazón. Pap, los venezolanos tienen azúcar. ¿Cómo? Los venezolanos, ellos tienen azúcar. Ay, Dios mío, esto no va a ser bueno por nada. Papo, no te preocupes. Chévere, chévere. Siéntase, muchachos. Vamos a empezar el negocio. Tranquilo. Pesa bien. ¡Qué mierda! ¿Quién crees que soy? Vamos a probarlo. No, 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 no. No hay necesidad. Esa mierda es más puro que azúcar de caña. No, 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 no. Lo voy a probar. ¡Párame! ¡Y vete de aquí! No te pago si no lo pruebo. No vamos a morir aquí. Pruébalo. ¿Te recuerda la guerra? Sí. La guerra de 89. Sí me recuerdo. Era una guerra de pizza. ¡Lo tengo todo el día! ¡Pruébalo! Ángel, ¿qué te pasa? Esplenda. ¡Para el infierno, cabrón! ¡Esplenda! Ángel, ven. Ángel. Ángel, háblame. Ángel. Me voy. ¿A dónde vas? ¿Por qué? No puedo más. Estás convertido en un obsesionado, en un monstruo. No puedo. No, no, mi amor, por favor. No hay excusas. Escúchame. Tengo que ir. Mi amor. Déjame pasar. Mi amor. Está bien, sal de aquí. No quiero hablar contigo más. Ni quiero verte. Carmen dijo de verdad, soy un monstruo, perdí mi trabajo, perdí mi vida, mi amigo está muerto y lo peor, perdí a Carmen. Hay sangre en la azúcar. ¡La azúcar me controla! ¡No puedo vivir sin azúcar! No.
pedí a Carmen. No tengo vida. ¡Julia! ¡Mierda! ¡No me voy a dejar hacer esto! Prepárate, Julián. Vengo para ti. Todavía está caliente. Me estoy acercando. ¡Ay, coño! ¡No me paguen lo suficiente para esto! Vaya con Dios, hijo de puta. Sí, general. Ramírez, ¿por qué no está contestando los radios? Pero general, tenemos radio. No me des excusas, come mierda. Averígüeme por qué no están contestando los radios. Sí, enseguida, señor general. ¡Y no corra con las tijeras! ¡Marica! Vas a necesitar aspirina para ese dolor de cabeza. ¡Coño! Este hijo de puta me manda a hacer toda la mierda que nadie quiera hacer, me manda. ¡Pa'l carajo me manda! ¿Cuál maricón vas a entrar aquí? Nadie viene a hacer nada de este hombre. Oh, tiene respeto. No tiene respeto a este madre. Pero no, te mandan al carajo a buscar algún pendejo. Todos respetan a este cabrón. ¿Quién vas a meter aquí?
¡Uño! ¡Qué calor! ¡Olvídate de esto! Aquí tengo tu pizza. ¡Mierda! Sí, sí tengo pipí, pero soy un monstruo, porque me quitaste el azúcar, me quitaste la vida. ¡Come pinga! Como dice Celia Cruz, azúcar. Azúcar está libre. General, general, despierta. General, general, despiértate. ¿Qué? ¿Qué? El embargo, empezó el embargo. ¿Tenemos control del azúcar? Al fin, sí. Thank you.
Just listen, I'm in high definition, THX on THC. Hypnotism, swirly visions of the world got me on an early mission to see the world we live in from a different POV. My sugar, just an everyday item we use in our daily lives. But for one man, it becomes the driving force of his madness. Just like math is the language of the gods, greed is the greatest common denominator of mankind. Just a friendly lesson in logic from your friends at the Sloppo Zone. Know me, I blow trees like a gust of wind. You must have been faking it before on some just pretend. My blunts are legendary, all they burn like they never end. I'm high noon to veteran, you can check my regimen. The first step is critical, prep time minimal. My stash box and Spider-Man lunchbox is typical. The next step simple, prep the environment. But Bud is versatile, so it's not a requirement. I could be quiet and reading or be causing a riot. I could get analytical or could get high and excited. And if it's the latter, I could do before and after or during the act, it don't matter. You're looking at the Dutch master, 5'9" punani smasher. To some I bring disaster, to some I bring laughter. And aside from the obvious, I love the flow. I'm not a hobbyist, more like a pure hip-hop lobbyist. Cause I embody this from head to toe, the rest are sloppy joe. And I cannot be copied, though most try. I float by the mediocre, you're just a smoker. Hold them these nuts like Texas poker, cousin. After there's no discussion, my thoughts increase with other seeds to function. I've seen a world where herb was legal and the people loved it. I rolled in blunts in public with Diego de la Vega, who showed up in a Winnebago made of Lego, eating a baked potato. Then I seen Hollywood and Kato coming through with the additional fresh pick medicinal headband kush to make the condition critical. The difficult, the simple, the audio, the visual, the miserable, the joyful, mundane to mystical. Yeah, yeah, it go each knee, sun, she, Solomon Grundy. A lovely set in front of me, soaked and bubbly. I don't succumb to these powerful setting sirens among me. I've been here for years, suddenly I'm a discovery with contact like rugby. Trust me, can it must be. Sun stay the sun despite the skullduggery. Shine on, the time bomb set for 9 seconds. Dawn the black nylon, smile on when I get my rhyme on in prime form. Diego, lace the track. I'm just spitting facts. I don't give a fuck. I was born with this ability, the symmetry of words and music. I'm sick of seeing herbs abuse it. Ain't no sympathy or urge to use it. Against me is an exercise in futility and foolish. At home, you could be the number one, undisputed, deluded, looking. I'm just fucking around right now. Like I said before, we're just gonna take you on a little journey. But like all good journeys, this one came to an end. Done. Fuck it, that worked, that was quite. Action! This is a splendor. Forget it. A splendor. Alright. Okay, we got some good ones. Alright.